Kabbokbok, kabbokbok. Kabbokbok. Wow. Jọteen in rainin. Kein karuo ikōṇaan kile ṃanit eo ad im barāinwōt joḷọk bōd, rūkaki rein ad ilo eklejia in. Ikōṇaan kile rūkaki in im barāinwōt board in an eklejia in, aolepen tikōn rein, kōrā in tikōn rein ilo eklejia in. Ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ kōn ami likar ṃōṇōṇō in kōpeḷḷọk kōjām in bwe eklejia in ad juon ilo salvation army en maroñ in kobatok ilo jọteen in rainin ñan adwōj kōṃṃane program eo. Im ijin ṃaan mejān ewōr jejjo men in leḷọk ko kōm ar kōpooj tok ñan eklejia in im kajjioñ kōjeraaṃṃan eklejia in kake. Men kein renaaj ilọk ñan rūkaki im jerbal kein otemjej ilo eklejia in. Ewōr envelope ej āinwōt im ministry in ear kōpooje ñan an kōjeraaṃṃan eklejia in kake. Im ñe epād Elina jeṇe, ñe epād treasurer eo, jouj im eṃṃan, men kein renaaj iwōj wōt āinwōt ke kar pepe jān eklejia eo, armej rein, ri eklejia ro ilo Salvation Army bwe kōmwōj en jipañtok ministry. Merry Christmas. Jeraaṃṃan, Happy New Year. Ilo jepḷaak ṇe. Ilo etan board in, aolep jān ajri eo me ej ḷotak ñan leḷọk eo me ej wheelchair, leḷọk juon naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep. Men kein koṃ ar bōktok, eḷap kōn jeṃ. Im ilo etan ri aenōṃṃan iien, Deacon Ray, eḷap kabbokbok. Deacon Wala, eḷap kabbokbok. Program director, mission director, Deacon Beno, eḷap kabbokbok. Secretary an eklejia in, Deacon Brani, eḷap kabbokbok. Kaṃṃoolol Anij bwe eklejia in ekar jutak. Ak ebwe an wōnṃaantak kōnke kōj ippān doon ikijjien. Iar bōk ṃōk in jouj im rọọl ñan ijo ṃōk kōnke aolep jiṃṃaad otemjej kein ej eklejia in ilo jar. Lelōñḷọk bwe kōmij bar jar kōn aolep eklejia ilo Spokane. Men eṃṃan in jān wiin in reṃṃan ñan jerbal in an. Im aolep otemjej.